Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Zeén niki Rohingya hoiyaré nam asé, yián loi beci kiyamot ói zargói de dehá zar, duniyaittúno de asé, Bormattúno, Rohingyattúno. Zeén niki ere faduriya, Kristan ókkolor faduri zeén niki zaibo hoór. Ibá de asé Borma Katolik Borma cacor zeén niki boro asé, Kristan ókkolor ibá hoódde ki, zeén niki beraitó aibó Pope Francis. Ibáttu de asé, ibár mani arekkán ferecani asé, honó Rohingyar nam dóribo né en hoi. Rohingya zodi nam nodóredde óile, añára Kristan ókkolla bála óibo, ekkán decór izzotolla de asé, ekkán bála óibo en hoibo. Yián zettór mazé statement nelai diyé, tarfore de asé United Nation or hodún zimmadar, human right or zimmadar, NGO ókkole hoódde no, zeén zar faduri ibáttu de asé Rohingya lofzó zeén asé ibáre estemal gorá foribó, en yar hoibo. En hoónor fore de asé ehón Kofi Annan Commission zeén niki banaiyé, Kofi Annan e bóle zeén report banaiyé, ibá bóle háit tin fistá foijjonto de asé report banaiyé. Kofi Annan e bóle zai aró e miyaloi de asé dol óiye zeén niki Pope Francis asé ibá loi. Kofi Annan bóle dol óiye, dol óiyaré hotá batará bekkún buzáiye, de asé Rohingya lofzó zeén asé ibá estemal nogoríbolla bóli mani niccót mani mana goijjé. Ar de asé Arkanor zeén report asé, iín de asé Kofi Annan e bála gorí buzáiye. Kofi Annan e háit tin page zeén niki report banaiyé, ere bútore Rohingya lofzó hoódde ibá estemal nogoré, mani Arkanor Muslim hoiyaré estemal goijjé. E hísabe ore ehón de asé Pope Francis zeén asé, ibá de asé estemal goríbo de yián dehá no zadde, yián de asé 90%. E zodi sáiccá zodi Kristan ódde óile, e zodi Isa alaihissalamore zodi manedde óile, te hámaka hoibo, kiyólla te inor bútore sáiccá hoiyar bútore etolla Godfather boinné ítarar. Lekin Kofi Annan e ze buzái diyé de mozin, zeén niki sáiccá hoilé de asé, e mosola zeén asé, yián de asé aró hóraf ói zaibó goi, Rohingyar mosola zeén asé, yián hóraf ói zaibó goi. Hóraf endilla buzái diyé bóle de asé, yusa gorér, endilla báfa sinta gorér, bad baki tañí de asé, 27 tarikót né 26 tarikót aibó hoiyé, 4 din tákibo, yá ailé buzí faijjum deriya. Arkanor cánti, kamiyabi, tarfore Bormar zonomonor ziín asé, inor bútore ettehad, ettefak, cánti, ocántir babute kamiyabi, ettefak. Endilla ekzon ekzon ador muhábbot doiya iín óibolla bóli inor babute hotá batará hoibó, bácon ókkol dibo, en hoiyaré de asé hotá hoór eriya. Yián de Arkanore develop goríbolla bóli Japane de asé bout kessú dibo hoór. Yiánor mazé asé Aung San Suu Kyi hoódde, añí yó beci kucíc gorír, acá gorír Arkan torki óibo de yián, zeén niki economic, business eriya, Arkan develop ówa, maincór de asé haskabar, ekkin eriya. Tarfore ehón Cina foreign minister zeén asé, ibá loi, ibá de asé Bangladec aiyé, Rohingya mosola zeén asé, Bormar de Bangladece hál gorí faribó de yián ó dehá no zar, yiánolla bóli aiyér en hoór. Ere de asé bout decór ambassador ókkol, foreign minister ókkol aibó en hoiyé, mamela yián hál goríbolla. Tar fóti eriya, ere de asé, utará de asé, bekkún refugee camp ot zaibo en hoiyé, Cinar ite no zaibo en hoiyé. Mosola yián ó hál goríbolla bóli aiyér en hoór, hokké hál goré Allahu alam. Etolla ehóno bekkún tapa dise nái óigiyoi né yián ó hoi no farir. Aung San Suu Kyi zeén niki edinna ASEAN or meeting ot giyíl, Philippine ot, yá hondilla bori ókkol hábai hone óibo. Tarfore de asé ere Rangoon mazé Naypyidaw ot uggwá ASEAN de European joint de asé uggwá de endilla uggwá party or, ere de asé Japan or foreign minister ítara aibó taibó hoiyé. Boitók ibá de asé kamiyab óibolla bóli ítara de asé dua durus gorér en hoór.